trí dó híon náid beo. Tí roimh seo bliain arís ag léamh na nuaíochta as Mericeá agus nuis ag túsanna bliana admhaoim go bhfuil me ag glanú na seilfeannaí tá mé caint go meafrach ar nó le nuaíocht a réite mé seachtain róhin ach ar chúis amháin nó ar chúis eile nach raibh mé an án a léamh. Agus is tuairisc é seo mar sin ón tríú lá fichiid mí na nollag 2015. Bhainneann mórfeictiúr an leathannaí tosaí le tefií sa tuairisc ar nó bhainneann an scéal seo leis an goga atá ag leanach de raí sa tíre agus leis na tefií sa tíre atá ag déanamh amhealach chun na tuairisce agus na gréige agus I raibh chun na Seorpa. Pictiúr éifeachtach amachchas amach atá sa fictiúr de bhád lán le tefií agus é lonrathe ag spottholalas ó bhád ghar de chósta na tuairisce. Tá an gam leis céal second. Bhainneann an scéal seo leis an gaí ina bhfuil an tuairisc ag ghearradh teorannachaí a ranghnú agus iad a tuairteáí ar an sruth teifeach seo atá ag teach tríd an tír. N'aimseir seo an gheimhre tá na faragaí ar chósta na tuairisce britach go maith agus neamhthbhailte agus tá an tuairisce dá réir sin tar éis chur leis na patróil tá ar siúlachab ar chósta na tíre sin agus tá siad ag gabháil raftaí lán le tefií atá ar a deithe ón chogadh sa tíre agus á seoladh ar ais go dtí an tuairisc. Deirling ach is dearcha persanta é seo go bhfuil an tuairce déanana seo faoi bhrú ó láithreacha an chomhphobail Eorpaí go háide an Ghearmáin. Scéal polaitíochta bhainneann sé seo leis an siarcheist airgeadais a bhainneann leis na rásaí uachtaráin. Tá costaisí as compas fógraíochta, costaisí fógraíochta as compas is dócha ag chur íochail ar na super PACs na brúgrúpaí móra seo an ormheartaíocht sacú aidhréochtú.
tá siad ag tarraingt rais ón fógraí craolta chostasacha a dúsáid siad le 24 bliain anús. I dtreo obair an talamh a dhéanach na hiorthóidí iad féin sna seanlaithantaí. So bígí a farmach na brúgrúpaí ní ar a telefís ach de ghoras, leach de ghoras. Na cuairteannaí. Scéal trúbhéalach seo a bhaineann le creidúnathe agus na slite chama sleamhna a úsáidteann siad chun fíocha a gháil. Sé sin chuireann siad an dlí chostaméirí chun fíocha íoc ach nuair dhéanann na costaméirí agóid in aghaidh sin, tugann na comhlachtaí seo le fios nach bhfuil cearta cuairte ag na costaméirí sin mar shíne siad cápéisí inar gheall siad nach núsáidteach siad cuairteannaí ach hadrannathe. Os cliaann an scéal seo le Clifford Kane Jr. Lectreoir scora ina chónaí in Baltimore, Maryland. Bhí cleacht ag mharachtáil bhuiséad dian agus airgid gán. Agus thionraoin sé airgid slándal sóisialta, sílim gur bé sin an ghaeilge sin, agus an sochar pensin a bhí aige chun cís a íoc agus míochan sé sin cógas a cheannach don scléróis ulrach atá aige. Ní mé cinnte é sin an ghaeilge multiple sclerosis ach tá mé ceapú gur bé. Scléróis ulrach. Mar sin rinne sé mairán don úsal céin nuair nach raibh sé an caineal sús leis na chostaisí seo. Sé sin nach raibh sé de acmhainn aige níos mó na chostaisí seo íoc, agus thug sé roinnt míana fáil amach. Bhí baile thóir fíocha tar éis
rochtainna áil a chúntas banc sa rééis an dlí chur chun $4,500 a áil arás mar chuid de sean íoch. Dar leis an úsil céin níor chola sé riamh faoin changean go dtí go raibh an tairge dimithe. Deir cónaitheoirí eile I Máilta Mór gur tharla an rud céanna dóibh. Cónaitheoirí a bhí measc na géad a daoine a chuir an bhaile thurfiacha Midland Funding orthú I gúirt Stáit Maryland. Dúirt rianta acu nach raibh fíoch ar bith acu. Riant eile go raibh na fíocha I gceist bhfad thar dáta agus dá réir sin nach raibh siad in bhailithe níos mó. Agus mar bhuiile scoir is cosúil nach raibh ceadúnas ag a ggólacht seo an Midland Funding focholacht é de chuid Encore Capital Group fíocha a bhailiú I Maryland. In nainiún seo fan tairgid tócha I go ggólacht agus níl cead dlí ag na fíochóirí seo sin focail is a chaithim me lorg. Agus arás. Chaithim me bheith cíntain is go an focail ceart in úsáid agam. Fíochóir, Nus. Sin a méid faoin scéal sin. Bhris cúpla scéal Jeremy na nollag seo caite faoi míochan agus an chuí in rá praisanaí an áardú as compass tar éis de chólachtaí áirithe iad a cheannach. Osclaíonn an scéal seo le Fred Kellerman, díoltóir cáir scoire I Los Angeles a bhfuil galar néamhátánach aige. Agus tá tógáil drogad á réir chun an galar seo chun troideanna a galar seo cóirlaí seo áil. Droga speisialta é a bhfuil ainm dearmataí agam agus nach bhfuil scéal. Firdapsa is ainm don droga seo. Bhí an túsal Kellerman a gúsáid an droga seo saoir neisce gan de íolach ach an postas a íc. Mar bhí chólacht drogaí I Blainsboro, New Jersey in gníomh neamh gnách carnais ag tuairt an droga amach saoir neisce. Nis
Níor formheas an FDA an droga a riamh go heifigiúil ach chuireadh an droga fáil dó faoi foráil sách díomhar federálach ach níor bhada go raithrí scéal an scéal. Má bhí an chomhlacht sin in Flainsboro fial, tá chomhlachtaí eile nach bhfuil chomh fial. Tháinig chomhlacht eile Catalyst Pharmaceuticals isteach agus chríochna siad iarratas don FDA an droga a díol I leagan leasathe nach bhfuil cúisneoireacht ag testáil mhaith. Sin ceann cheart a bheitthean agus lor go bhfuil méana sé. Cúisniú beidir níl sé sa bhuclóir. Cibé dáirda siad an droga, dáirda siad price an droga nua agus ní bhaid mo dhuine in California Fred Kellerman áil Saoirneasca ná fiú phrasaí seo las seomach. Arno ní hé sin mór scéal an bhíochan bhain mór scéal an bhíochan le buachal báide éigen a bhfuil anim dearmad agam a cheannaí na cearta droga éigen in HIV sílim a díol agus dáir de price an droga 7 fan géad. Idir an dálín of chathú I brísú né as chalí sécin a dhéanam camiléireacht a dhéanam sílim. Gnéis nach chun nóíocht a bhainteach leis ach scíl cultúr mar sin féin bhaininn sé le persan tú leabhar. Deir así serábaí gur bheith droch leabhar an bhrontaine sa bhear a fuair sé riamh. Séir de bhí sa bhrontaine seo ná leabhar san cheapa más cadhacht dom an focail sin a úsáid sa chomhthéacht seo. Dá inín Talia agus míníonn sé cín fá gur brontanas maithe. Taréis an choiríl tosaí a fuair inín as a hanam a eáil sa leabhar, ní raibh mór an sa leabhar chun haint as leabhar lágmheasartha bith eile an oltáirigiú an marga leabhar. Dar leis an úsal serábaí ní raibh sé róthócaí leis. Dar iad a chuir sé iarracht de dhímáir
ach dar leis céird má déaltá technoliacht úsáid chun scéal a chrochú do gach léthóiróg agus leabhar níos sophistiiciúla dhéanamh dá réir ceap go leor. Ní raibh an gheimhreadh tagtha go ceantar nó amhrach fós ar an tríú lá ficiad den bhí seo chaite agus cé go raibh sé deoltaí fuair inné an 5 lá ní dhéanamh níor tháinig an gheimhreadh sin an seo go fóill. Séir dis nollaig an in áiríre ná nimh-íoc chun an tréimhse is dorochaí agus is grúma den bhliain áwsú. Ach céir de Harlíon má bhíonn an aimsir mó chomh maith sin nach gá tine teolaí istí. Well, sin gnéis céal eile nach bhfuil caitheann mé ábhail mór an de ábhar simúlán agus sin an méid den scéalta a bharcáil mé sús ón tríú lá ficiad 1950 agus níl is agam an bhfuil mé sús chun dáta go fóill ach tá mé níos cóngarí buíochas le díobh. Sin an méid don lá seo. Bhain mé reis ar a bhfad le scéalta níos comhaimsearí ceadmhachtam sin rá idir an dálín bail ó dhéart a rinne féchanna agus tásúla go mbeidh muid go labhairt le chéile arís ar a bhfad. Bíodh lá deasa agat.